An séolá dé go bhí dúil láil Victara. Tá siad a bhhad agus in neara tíochtta láisina tóir toris go lean Victara. Tá tobar Victara ó thuagann tépel. Tá sítar a toras ag an altóir atá ó dheascann tépel, a ghail seach nuair timpeall ar an altóir agus na paidracha i rá, an Ave Maria agus i chré. A ghail ag temple an sin agus an rud céanna dhéana, a ghail go dtíon rilicinn sin agus a rud céanna dhéana, ag tobar an sin. Teag an forbór na naoinn sin eis go leaba Victara agus ábríonn siad áirnaíonn sin deire. Tá an toras críochnaíonn sin acab. Tá an leaba ag bíonn ar a temple idir i leach agus bíonn i temple. Sin a náid a bhfuil an naomh curtha. Nar a bhíonn toras cha dhéana ag duine, sés gnása dhéana seach cín go chlocha bega ó thógeall na láimh. Cahann sé cloch mhaid nar a bhíonn timpeall dionta aige, agus mar sin go mbeidh seach nuair ag críochnaí aige ag chuile stáisiún. Chnig mé blianta agus buála caíl na crínte bádán, gon caint ar bháid imirtha. Ní réirein timpiscain ar a díomháin gur thárthaíh a toras go muoinis. Thabhardíobh go na daoine thiach go muoinis, báthú ochtar a muoinis lán toras. Tugún toras ar eis go thuileán Victara agus is anatá sé ó hin. Is chuide go chóirtín toras, bríon guscin tabair óil, lán spúnóige, agus bríon a chimilt gáte be i míon pianán. Daoine tíocht go thuileán Victara lán toras, deistídí sem mád ag gáil na thumlachta. Nar a bhí chuineamach go bád festíthe gáil na thumlachta, haidís go dínáil buí ar aimsir thucair. Níor héadíhan á láid riamh nach ra fasca híomh cinint go lean Victara. Tá sé gealta go níomh mac dara go méid fasca gúnaí ar híomh cinint go níleán. Teag an daoine gach ard ar a toras, i níaró ar a swór agus an éireas letir milláin, as árainn, agus hagadís fadahas chun den chláir agus as dú theogeach tí bh mugad bhá maon. Tá daoine tíocht a tóirte toras i níaró teáin léime agus as cloch na rún is caiisiil. Agus bu párice chunacha líam as a galín cárna ó thugus seanachas sin de cheanna cear ná ó cín lechéad blian ó hen.